Kom nou aan, Sylvie. Die salon kan nie heelmiddag toe bly nie. Ek kom kan... Ja, die skoene is ongemakkelijk. Is aan Sylvie nou reg? Ek was reg geweest, kind, maar nou voel ek soos 'n cheap flerry wat paaldanse doen. Nee, dan moet aan Sylvie besluit. Gaan aan Sylvie voel soos 'n cheap flerry en alles los? Of gaan aan Sylvie voel soos 'n cheap flerry in die dorp wys hoe 'n cheap flerry die mevrou Karoo trots modeling kompetisie wen? Marina, dat is hopeloos te veel flerry in één woordeskat. Maar ek hoor jou. Sal seker maar moet aangaan. Soos die geseerde sê, maar deurdruk al is dit seer. Het my ouma weer so gesê. Hoe weet jy? Nee, dis my ouma daai. Dit klink soos iets wat Sari Williams sal kwytraak. Maar right, kom ons spring in die werk. Ek gaan nou die musiek aansit en dan Sylvie onthou nog alles hoe ek gewys het, né? Ek het alles gewoon man. Voor een of ander rede druk die skoen in my voete, my verstand is skoon toegeslaan. Okay, dis nog genoeg verskonings. Okay. En 5, 6, 7, 8. Oei, Wat doen aan Sylvie? hoe bedoel jy, kind? Ek model. Ja, maar soos iemand wat bang is om dit te doen. Marina, wat is fout daarmee om nuwe modelstyles uit te toets? Nuwe style. Ja. En wat is die naam? Laaste maar nie die minste. Wat betekent dit? Ek weet nie aan Sylvie. Ek is moedeloos nou. Dan raak ek sarkasties. En as ek sarkasties raak, dan raak ek diep goed kwyt. En hoe dieper ek raak, hoe verloor ek myself in woorde wat nie sin maak nie. Solank dit net gevoelens seer maak, is ek happy. So ek nou doen. Presies. Hoe het dit jammer dat my gevoelens laat die seer kry nie? Van daar bestaan in elk geval die modelroutine soos laaste maar nie die minste nie. Ja, ek weet dit maak nie sin nie aan Sylvie, maar kan ons nou net weer probeer asseblief en sit meer gevoelens. En sê ek hier val Marina, wat dan? En Sylvie moet nou seker maak dat aan Sylvie nie val nie. Model 'n bietjie vinniger, maar nog steeds versigtig. Okay. Let's go. Was hy beter? Laaste maar nie die minste. Hey. Oh, mooi, JC. Ek is eintlik nog spytig gesien. Jy het vanoggend vir my boodskap gestuur en gesê ek moet dringend hierna toe kom, net vir my om jou weer by bed te kom kry. Nou nee, ek wil net die sit en so reacties sien. Wat 'n reaksie? Ek het vir jou 'n surprise. Kyk aan, hy koffert wat daar lê. Wat in die koevert? Kyk net, man. Die laaste keer toe ek in 'n koevert gekyk het, was dit met aannemingsdokumente wat ek nie moes sien nie. So ek is eintlik klaar met koevert surprises. Ag, niemand wil so die keer weggee of wegvat nie, man. Dis iets beter. Sunrise City. Wat is dit? Dis Sunrise City, Basil. Sunrise City. Om het te repeat. Gaan nie maak dat ek het ken nie. Sorry, ek het gedink jy ken vir Sunrise City. Ek soek ook nog steeds meer info. Al wat ek op die oomblik weet is dat dit 'n cool nuwe resort is in Joburg. Is dit al wat jy weet? Tot dusver, ja. Dan sal jy meer moet begin uitvind. Ek weet jou Marina sal vir ons meer kan vertel van dit. Dink jy sy sal weet? Wat weet Marina nie? Sy het vir my in my gesig gekyk en gesê jou pa likes jou nie. Nog voor ek uitgevind het my pa likes my nie. Sy is reg. Dan moet ons by haar meer navorsing gaan doen. Wago? Dit sê jy is vir 'n hele week vakansie. Yes, hoe cool is hy? Okay. Ek weet nog nie wat so cool is om te in Sunrise City of hoekom dit in Joburg is nie, maar al wat ek weet is 'n free vacation vir 'n week. Ek sal klaar excited en die res is maar net 'n bonus. Dis presies hoe ek voel, bra. Was jy al in Johannesburg? Nogie. Ja, ek ook. Nou is dit meer exciting. Vanoggend ek en jy vir die eerste keer saam Joburg toe. Yes! Wag. Ek het nog nie res van die surprise vir jou vertel nie. Is daar nog surprises, wa? Oké, voor ik verder ga.
Zeg eerst maar hoe kom zij nog dinsdag laat was en hoe kom zij nadat al mijn boodschappen ignoreer? Ik heb de reply op vanochtend de boodschap. Zij te reply niet. Zij te reageren op vanochtend zijn boodschap. Dus hoe kom zij nou is het? Jij heeft voor mij gezegd, ik moet er hier komen. Nou, als ik hier, wat wil je nog weten? Ik wil weten, hoe komt zij me ignoreren zonder een reden? Wie zei van jou dat was zo'n reden? Ik weet, want zij denken als een reden, maar dat is ze niet. Zo om jouw beste vriend zijn birthday te vergeten. Als je genoeg reden om kwaad te zijn, ja? Zij denkt ik het op birthday vergeet. Zoals jij denkt dat ik moet denken, ik het verkeerd gedenkt als dat wat jij denkt. Dat is precies wat ik denk. Want hoe komt ze lekker aan een hele week vakantie als een surprise of zo beplan? Als ik je geweten dat is op birthday niet. Eindelijk als ik hier verantwoorden. Maar lijkt me jij vraag die vraag. Nou, toen ik in Sunrise City tickets win, toen boek ik zomaar voor ons 2 flight tickets ook uit mijn eigen zak. Eén tour die stad op die oopdak tourbus. Hoe cool is hij? Is dit serieus? Of course. Zij is zo'n broer van mij, bra. Yes, like, kijk je nou zo zomaar alles nog meer exciting, hè? Ik en zij gaan samen voor de eerste keer vliegen. Ons gaan samen voor de eerste keer Joburg toe. En ons gaan samen voor de eerste keer op die oopdak toe. Wacht. Hoeveel is die betalen om die stad te toeren met die oopdak toeristbus? Oh nee, ik had gedacht, we gaan zomaar groot gaan. En toen heb ik een premium pakket van 4000 rand gevat. Zij heeft je geld verloren. Hoezo? Die oopdak toeristbus is in die Kaapdriekes. Nee man, het kan niet wezen. Als een oopdak tourbus in Joburg ook, man. Dat is daarom een grote stad als die Cabra. Wacht, check gewoon je boekings. Goeie idee. Nee, maar ik is zeker die oopdakbus rijden in Joburg ook. Wacht, die is alle stoppen. Kaya Sishanyama, die museum. Wait for it. Robben Weet je zo? Ja? Ik denk ik heb mijn geld nou verloren. Hoezo? Ik denk die oopdaktourbus rijden net in die Kaap. Auntie, wil mij zien? En jij komt alsof je gesteerd is. Ik moet nou gaan geldbank en ik benodig jouw diensten. Mijn diensten? Hoe bedoel je, auntie? Nou, dat is waarom ik wil praten. Ja, auntie kan praten. Ik help me altijd waar ik kan. Oké. Kijk, kijk wat met een tijd terug zagen is securiteit. Toen zij als raadlid aangesteld was. Eindelijk bodyguard. Excuse? Ik was auntie zijn bodyguard. Bodyguard is een mooier naam voor securities. Mijn body. Waar is jouw body? Nou, dat mijn auntie is zo stil. Stem ik in de 100% samen. Nou ja, ik ga jouw diensten benodig. Ach, bedoel mijn auntie wil ik moet mijn auntie zijn body, zijn securiteit wees. Correct. Maar ik versta niet. Wat een fout voelt mijn auntie onveilig? Nee, maar voor vrouwen zoals ik moet een beetje geld dat je nergens meer veilig aan hier in land of dorpie. Nou zijn confused. Wat maakt je confused bezig? Ik versta de gedeelte dat mijn auntie wil ik mijn securiteit wees. Maar nou dat ik daaraan denk, die auntie heeft nooit geld gehad toen ik haar securiteit geweest. Ja, maar ze was een raadslid. In politici is eigenlijk meer protection nodig als rijk mensen. Maar hoe werkt dat, mijn auntie? Maar wat duidelijk voor jou. Rijk mensen worden beroofd omdat ze baie geld hebben. Nee? Nou, mensen in de politiek worden meer overvallen omdat ze in de politiek is. En die mensen kan helpen of kan geven wat die mensen wel hebben. Zo, als je aan of uit. It's your service, mijn auntie. Ik zal zeker maken, niemand gaat voorbij mij als er komt bij mijn auntie, ze heeft niet. Dank je, Bezel. Je gaat me dadelijk beanvallen. Ik ga direct gewoon bij uniform maken. Ja, nee, ik kan altijd voor dat. Om een geldbank. Dat is no problem. Oké. Mijn auntie, ik kan zomaar regelen. Ik kan... Is recht. Kijk, de radio bezig. It's showtime, it's go time. Hey. Jammer, ik kom nou weer eens aan. Die lijn met de kliniek was langer dan wat ik gedacht had. Ach nee, dat is rechtkant. Ik is op pad gewoon mijn geld te gaan bank. O ja, gepraat van. Die dame van gisteravond die zegt ja dat ik zomaar met die terugkom gaan trekken wat ze in mijn rekeningen betalen. Dank je, jong, meisje, man. Ik ga zien. Dat lekker heer. En dat? Mijn nieuwe security. Van wanneer af? Van nou af. Maar ja, klaar een karakter. Dat is nog niks.
Wag totdat hy sy donker brille en sy swart klere aan het. Ach, lieve vader. Tikkel, tikkel. Sy is laat, man. Ek het nog ander goed ook om te doen. En sy sal seker enige tyd nou hier wees. Wat 'n treffie kan daar nog wees? Behalve nou as om pizza donkies in die pad op ons stap kom, dan gaan sy definitief moet omdraai. Nou, maar wat roep sy so vir 'n hele meeting asof ons 'n kontrak of iets gaan teken? Ek weet jy, jong. Sy het net so geglow van excitement toe ek vir haar vertel van ons Sunrise City vakansie. Ek hoop net die Marina dink sy kan saamgaan nie. Sy is 'n goeie mens en soos 'n suster vir ons albei, maar is ongelukkig net 'n boys only trip. Sy moet maar verby jou, die bus is klaar vol. Wat se bus ek gaan ons gaan vlieg? Ons gaan nog steeds vlieg, Basil. Maar dit is so pas as die bus is vol. Dis maar net 'n gesegde. En nou oppraat van 'n bus. Het remind my net aan my geld wat ek verloor het. Jy het eers begin toe die paar van 'n bus is vol. Hallo, hallo. Yes. Marina, sy is laat, man. Ek weet, sorry. Ek moes gewoon net eers wag vir die traffic om op te kleer. Wat 'n traffic. Oom pizza donkies. Is jy reg bang vir donkies? Nee, bang nie, net versigtig. Ek het donkies al snaakse goed sien aanvang. Wat is nou so? Om mee te begin. In graad 11, een middag op pad huis toe, het ek gesien hoe 'n donkie 'n meisie se pruik van haar kop af eet. Shame. Wie is die arme meisie, baby? Dit was Steven Boysen van 6de Laan. Wag. Het jy net nou so pas gesê dit was 'n meisie nie? Nou, dis die probleem, Driekus. Ons het gedog dis 'n meisie, maar tot die pruik afgeëet was, toe sien ons maar nou net 'n Steven. Ek het so baie vrae op die oomblik. Wag, ek het 'n vraag. Wie staan stil terwyl 'n donkie op prik eet? Iemand wat bang is vir donkies, Basil? Weet julle hoe ek al gevries of doodgespeel sodra 'n donkie te vinnig op my afkom? Lag julle maar. Ek is seker julle het ook fears van dinge wat julle nie wil sien of hoor nie. Ag nee, wat nie op busy nie. I live a fearless life. Driekus het vandag bang begin raak vir 'n oop dakbus. Reg nou, bra. Ek het net nog 'n ding vir 'n praat, sorry bro. Soos gewoonlik. Maar kom nou guys, kan ons business praat? Ja, ons het al reeds, so kom, laat ons praat. Wel, ek weet julle twee gelukkige bliksems gaan vir 'n week by die Sunrise City vakansie hou. En ek is hier om my dienste aan julle te bied. En wat is jou dienste? Want alles is klaar gereël. Ons moet net oormôre op die bus klim. Wat? En nou? Daar het jy nog so pas weer gedoen. Wat het ek gedoen? Jy het gesê ons gaan op 'n bus klim. Kaap toe, Basil. Ons gaan op die bus klim Kaap toe, dan vlieg ons af en af Joburg toe. Wel, ek is hier om deel te raak van julle travel plans nie. O, nee. My kliënt is hier om iets baie beter aan julle aan te bied. Of hoe sê ek, baby? Of course, baby. So manne, ek neem aan julle het julle navorsing gedoen oor Sunrise City. Wat 'n navorsing is dat? The Sunrise City. Nou, dis waar jy 'n fout maak, Bessie. Sunrise City is een van die grootste toeriste attractions in Joburg. So as gevolg van dit het die language rules gechange verlede jaar. Wat beteken dit? Sunrise City is nou net 100% Engels. Net Engels. Hoe weet jy dit? Navorsing, Driekie. Ek was self geskok en ek wil ook nog my baby Hannah toe vat volgende jaar vir ons anniversary. Dis hoekom ek my Engels nou al opskerp. Nou, dis presies hoekom ek hier is. Ek wil my dienste aan julle aanbied om vir julle private English klasse te gee vir die volgende 2 dae voor julle trip. Ja, ek dink dit sal nodig wees so. Okay, so julle wil net gaan verdwaal en niemand verstaan daar by Sunrise City nie. Ons weet Engels is nie julle sterkpunt nie. Nee, daar val julle uit die bus uit. Maar asseblief nie praat van busse nie. Ja, dit upset vir Driekus. So, wat behels die Engelse klasse van so? Ag, net ek wat vir julle die basics leer om seker te maak julle survive ten minste 'n week daar by Sunrise City, sonder om julle name met planke te slaan. Eindelijk stem ik samen met Basil.
Ik denk je ons het Engelse klasse nodig. He. Ik meen, hoe moeilijk kan het dan nou nog wees? He, she, him, her, good morning, afternoon and good night. Shall we, shall she, shall they are, they were, they shall be. Oké, ek sien. So julle sê julle sorted. Ek denk zo. En jy, Mr. Smarty Pants? Wat is die meervoud van goose? Goose en gans. Ja, wat is die meervoud? Dat is makkelijk. One goose, too many gooses. Wrong. One goose, many geese. Niet daarin is in kom je, hè? Toe, val je uit die bus uit. Alsjeblieft oppraat van bussen. Please, the frustration triggers very much. Okay, Driekus, jou beurt. Okay. I am going to Cape Town today. Wat is die past tense van die sin? I was going to Cape Town today. Verkeerd. Dis I went to Cape Town. Waar goed going verander naar wind? Glo my, jy wil nie weet nie. Want dan gaan die tyd meer raak om jou te verduidelik. So die tyd word langer en dit beteken my prys styg. Oké, kom ons vergeet dan van wind. Good choice. En van nou af praat ons net Engels in die volgende lesse. Got it? I understand, ma'am. So does I. You mean so do I. So do you what? What does she do? Wait, you guys are confusing me now. What's going on here? Dat is wat ik wil weten. Wat wil zij weten? Marina is confused, so iemand moest dat in elkaar gemaakt hebben. En wie is iemand? Ik heb die namen genoemd. En hoe komt praat hij Afrikaans? Jij praat ook in Afrikaans? Ik praat Afrikaans omdat zij Afrikaans praat, terwijl we ons betalen voor Engels. Wat die al gaan heen? What do you mean, what goes on here? Yeah, we are now twice confusing. What's twice confusing, Driekus? Ons is al twee door elkaar. Ik is fijn. Je weet hier alsof ik meer fijn is. Ik denk, je moet ieder van ons Engels en Afrikaans leren. Wat baat het ek leer vir julle Engels, maar ek moet dit in Afrikaans doen? Precies. Dat is soos om een vegan vlees te voeren, maar met vegan beginsels. Het maakt geen sin nie. Precies. Oké, kom eens, hou dit in Engels. Good. So, I have a small test just to test your basic knowledge. Driekus, don't look around your page. Why not? What's wrong? There's a picture of a bus on the back of your page. Where zo? There so. Bus upset vir Driekus. So upset julle Engels my ook. Kan julle nou net asseblief julle issues met busse eenkant toe sit of ek loop? Maar onthou een ding, ek is al reeds betaal. So wie verloor meer? Ek of julle? Auntie, Ik zie je zie. in de vlees, auntie. Marina zei me bijvoorbeeld tegen de klaar die orde geplaatst. Oké, nee, als ik blij auntie het klaar die boodschappen krijg. Ik is maar net die postboy. Ik weet niet wat auntie moet tekenen. Oh nee, dit is de orde voor de salon. Oh, oké. Dank u. Zeg, auntie. Oké. Hey, is alles alright met mij in blik? Met wie? Met Bezel? Why? Ik word alles alright. Als hij nou anti-bier voor zijn bodyguard ook. Maar Marina had gezegd, hij was die anti-zijn ook toen zij raadslid wordt. Security. Spijker. Niet bodyguard. Een bodyguard is iemand met body. Een security kan enige iets wees tussen de size van een kameel tot een beest. Ik zie Antie teruggaan met een kort kameeloptie. Een baie serieus kort kameel. Hij is nou heel daar al gezeiken naar huis toe gaan. Alsof hij wacht mij niet. Of hij slaapt achter donker brillen. Nee, hij is nog wakker, Antie. Bezel, Ja, mevrouw. haal af brillen eens aan. Mevrouw. En jij kan maar samen spreken gaan. Hij gaat op naar Marina toe. Mevrouw, zeker? Ja, kom over die. Jel aan die rechtop staan. Ik zal als het moet. Dat is mijn werk. Ja, maar allemaal de chai laat tijd. En jou nou wel vanmiddag. Zo je kan maar gaan samen doen.
Oké, baie dankie my auntie. Dan is ek weer weg tot môre dan. Ons heel baie buurvrou. Bye julle. Is my auntie seker nou sy sal veilig wees? Bezel, ik blijf mijn hele leven lang Kali. Dat was ook altijd veilig geweest. Hoe is het nou onveilig geweest, hè? Nee, kijk, die verschil is mijn auntie heeft nog geld en al die andere jaren was mijn auntie bro. Kijk, lekker slaap, auntie. En hoe kom ik aan die straat hoor? Mijn kinderen hebben vakantie in Joburg. En ik ben samen in één huis blijf weet niks af van. Maar je weet mij maar gehoor. Bij Sari langs aan. Van alle mensen. Wow, zij het zeker bij Marina gehoor. Nou, waar komt zij aan? Zij het bij Bezel gehoor. Eens is onze Engelse teacher. Jullie wat zo goed? Zij geeft voor ons Engelse klas en laat ons gereed kan wees voor Sunrise City. Nog iets waarvan ik niks weet die waarmee ik kan gehelpen. Waarom is zo'n mams geholpen? Met die Engelse klasse. Ik was top in mijn klas. Aan die Engelse klas? Voor wat is jij zo verbaasd? Om eerlijk te wezen, ik was een beetje verbaasd. Eerder weet mijn ma zo scherp in Engels. Hè? Zeker word jij willen verbrekkie. Ik hou van mijn achievements mijzelf. Ook. En jij hoort het woord achievements. Ja, wat een goed woorden wat mijn ma hier rondgooit. Zo, wanneer gaan jullie? Ons gaan volgende week. Maar dan moeten we eens op gaan Kaap toe en dan daar vandaan vliegt Joburg toe. Nou, wat doen net hoe fancy is jullie? Toe van city naar city. Ah, onze hij is een kiezer die mams. Ik twijfel of die plein van ik en Bezel hier niet door bij die busstop zal komen optillen. You never know. Wat ik nou gezegd? Gaan jullie eerst Kaap toe en dan vliegen daar vanaf Joburg toe? Ja, mijn ma recht hoor. Hoe lang gaan jullie in Kaap is? Zeker niet zo 3 uur voor onze flight? Ja, daar gaan niet werken. Dat is dan mijn tijd. Die stad is wel plus toch goed, dus jullie gaan dan jullie vlucht definitief mis. Wat bedoel je maar? Nee man, ik wil iets voorstellen wat ik nog al die jaren wou gedaan heb. Maar ik heb nooit de rechte partner, genoeg tijd of geld gehad om het te doen. En dat is op mijn listbuckets. Mijn ma bedoelt zeker bucketlist. Ja, En wat is het wat mijn ma graag wil doen? ik wil nog al die tijd die hele stad plat getoerd op mijn opdaktourbus.